Meie 6. klass tegime oma jõulupeo etteasteks paroodia filmis Alice Imedemaal. Loodame, et naudite meie naljakat paroodiat. Ühel ilusel talvisel varahommikul tegi sportlik jänes oma tavapärast hommikusoojendust. Äkitselt märkas tüdruk jänest. Plikka jooksis jänesele järele, kuni äkitselt kadus maapind jalgelt ja jänis kukkus. Osades Alice, Marianne, kuri kuninganna Stina, hea kuninganna Luisa, pontsikud 1 ja 2 Lisette ning Loreen, kübarsepp Maria, kass Mirjam, jänes Alundra, hea kuninganna õukond Karoliina, Eva-Maria ja Kailis, halva kuninganna õukond Maia-Liisa, Rebecca ja Katarina, jutustaja Katarina. Regissöör Anett. Operaatorid Elisanett ja Mirjam. Meik ja soeng Arleen, Miiamae, Anna-Britt ja Eva-Maria. Kostüümid ja dekoratsioonid Katarina, Maia-Liisa ja Karoliina. Eilised tänud meie kallile klassijuhatajale Siirile, Otto Jaansoole ja Laagri koolile.